Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Vandredi le 5 Desanm. Dan bilten apremidi, Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil i fer son premye vizit kot Air Seychelles. Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen i zwenn avek bann zofisye lanplwa Praslin pour koz avek zot lo son plan travay pour lannen prosenn. Victoria Health Clinic i premye klinik prive pour annan son prop MRI. Annou vwar bann nouvel an detay. Bann staff senior Air Seychelles i akeyir Véronique Laporte, Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil bomaten. Pour konmanse, Minis ti zwenn ek bann sef departman dan en meeting kot zot in abord plizyer size lo lakonpannyen. E in osi annan en prezantasyon lo lakonpannyen, lo bann nouvo devlopman, kot Minis in dir ki pou kontinyen travay pros ek lekip pour asire ki Air Seychelles i ganny plis sikse. E dan son antretyen, Minis in fer resorti ki son leksperyans ek Air Seychelles dan lepase pou zwe en rol kle dan lafason ki zot pou travay ansanm. Bomaten, nou'n konmans lo en prezantasyon lo Air Seychelles, kot nou ete, financial basis, e osi strategically, kote nou ete, kote nou le ale. I annan bokou pour fer, byensir, bokou challenge ki nou bezwen adrese. Be selman mon happy, so far, ler mon'n kit Air Seychelles, improvements ki ganny fer. Byensir, nou annan enn de bann incidents, bann cost ki'n escalate because of that, e pe concern. So wi, management i ankor pe eksplik mwan, and we need to look at, maybe learn from it and reduce it for the future, because of course it tap nou financially. Byensir, nou annan bann desizyon stratezik nou bezwen pran avek gouvernman lo Air Seychelles, pour nou fer Air Seychelles i operate pli byen, pli efikas, e byensir travay ansanm avek team, avek tou staff Air Seychelles, ki byento nou pou fer letour, mon pou al vwar zot en pti gin. Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, pe prepar bann travayer Departman Lanplwa lo Praslin ek La Digue pour bann sanzman ki pou anmennen apartir Zanvye. Nou ti zwenn Minis Alexander dan diskisyon avek bann zofisye Praslin. I dir ki i anvi konpran sitiasyon lo Praslin e vwar ki sipor zot pou bezwen pour ki sa biro i anliny avek son plan travay pour lannen prosenn. In annan diskisyon lo plizyer sa bann pwen e bann zofisye Departman Lanplwa in osi met devan serten defi ki zot rankontre. Minis Alexander i koz lo enn sa bann pwen. En problenm ki zot in port mon latansyon i lo kote network. E nou, nou pe met bokou lanfaz, nou pe vin digitalization e ki annan ki laplikasyon ki nou pe vin avek pour online. E zot in fer mon konpran pour dir isi, network i very slow. E avek sa, savedir sa zot in fini port mon latansyon e sa pou annan departman respektif ki mon pou bezwen deswit o moman ki nou ariv Mahé pour nou kapab take up avek DICT, ki mannyer nou pou kapab rezolv sa. Premye klinik prive isi Sesel i aprezan annan son prop MRI. Sa i Victoria Health Clinic Anse Etoile. E sa i en masin ki tir portre detaye dan lekor imen. E sa kalite MRI i le sel ki annan dan pei, kot i pli ouver e lib konpare avek en MRI fermen ki nou normalman servi. Victoria Health Clinic in envit Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, bann profesyonnel lasante e travayer dan diferan klinik prive pour vin vwar sa lekipman. Direkter Victoria Health Clinic, Daniela Payet, i dir ki sa masin i en fason pour amelyor kapasite pour detekte maladi, redwir letan espere e permet tretman pli vit e pli efikas. Si nou pa arive fer proper diagnostic pour dekouver egzakteman maladi ki dimoun i annan, nou pa kapab tret dimoun properly. So, mon krwar MRI, parey zot konnen, i pa CT scan, napa radiation. E an plis, nou enstal en open MRI, ki bokou dimoun ki ti al lopital, e bann zot claustrophobe, zot pa kapab al dan MRI an fermen, ki ozordi nou pe donn sa posibilite ki nenport ki, sirtou zanfan, e zot kapab vin fer MRI isi san problenm. E an plis, nou met en pri ki vreman rezonnab, par rapor pri ki ler dimoun i al deor, ki al peye. Mon kapab dir ozordi, mon pa pe fer piblisite, me selman nou pe ofer 3500 pour bann Seselwa vin fer MRI, tou lekor, tou enkli ladan. E zot ganny zot rezilta dan menm zournen, zot report. So ki zot kapab al kot nenport ki klinik, menm al kot lopital Sesel, si zot bezwen al sonnyen, akoz zot ganny dyagnostike avek serten maladi, serten tretman ki zot kapab ganny laba, zot kapab ale pli vit, pa esper 1 mwan, 2 mwan, 3 mwan ki maladi byen souvan i ganny letan pran ledesi lo bann pasyan. 10 profesyonnel lasante dan Departman Reabilitasyon in resevwar zot sertifika bomaten, sa i apre ki zot in swiv en formasyon aprann langaz siny. Sete Komite Sourd Sesel ki'n organiz sa aktivite, e sa pour osi koensid avek 20yenm laniverser legzistans Lasosyasyon bann dimoun avek problenm tande. Sa aktivite in fer kot Minister Ledikasyon Mont Fleuri, e bi sa formasyon se pour kontinyelman montre lenportans ki bann dimoun avek problenm tande i annan, e osi anmennen dan lasosyete. Responsab sa lasosyasyon, Anita Gardner, i dir ki zot ankor pe kontinyen avek sa linisyativ akoz zot vwar ki i annan bokou landrwa travay ki enterese pour aprann langaz siny. Depi ler nou'n ouver lasosyasyon, nou pe ofer bann laklas lalang siny pour manm piblik. Nou abitye fer li tou le Sanmdi, so sa i free. Epi la, nou'n konmans devlop bann training program, sa pour bann service providers. E de trwa lannen pase, nou'n konmanse, nou'n ganny bann dimoun travayer lasante, travayer sosyal, e nou annan bann lezot group lannen prosenn ki pe enterese pour swiv sa bann formasyon. Pour aprann en nouvo langaz, i vreman difisil. Nou tou nou kapab acknowledge sa. Akoz fer krwar nou pe al aprann langaz Alman. OK, dan nou laklas, i pou annan bann ki pou fer byen, i annan bann ki pou fer en pti git mwen byen, oubyen i annan ki pou vreman ganny difikilte. Dan tou bann group ki nou'n donn formasyon, i annan ki'n excel, i annan ki'n ganny bokou difikilte. Me lafason ki nou, nou'n devlop sa progranm, nou pa pe zis montre zot ki mannyer i fer sign language, nou pe montre zot ki mannyer pour travay avek en dimoun sourd, bann teknik, par egzanp, eye contact, ki mannyer ou kapab servi ekri, ki mannyer ou kapab servi video pour donn lenformasyon sa dimoun sourd. So, i pa zis ou pe vin aprann sa langaz, me osi teknik ki mannyer ou pou travay, oubyen ler ou ganny en kliyan ki sourd, ki mannyer ou pou fer, wi. Lo kote nouvel spor lokal, Sesel pe met pare pour akeyir konpetisyon beach volleyball enternasyonal pour en premye fwa. Sa konpetisyon ki apel International Beach Volleyball Exhibition Cup pou fer pandan 3 zour, le 12 ziska le 14 Desanm, dan stad Paradise Arena. E la pou annan 17 lekip an tou, sa i wit lekip zonm ek nef lekip fanm atraver diferan pei ki pou bataye dan sa konpetisyon. Antoine Onésime, ki Head of Media and Marketing pour sa konpetisyon beach volleyball, i dir ki bor linisyativ pour sa konpetisyon in sorti. Sa i pe organize par en lakonpannyen prive, en linisyativ Madanm Dofe ki osi manager ASU avek son msye, e zot pe, atraver zot lakonpannyen Sharks Ice Cream, e enn de lezot partner, me pour met li ansanm in en pe en defi akoz parey ou konnen, i annan en kantite aktivite avan ki nou'n konmans fer preparasyon pour sa konpetisyon, menm si bann diskisyon ti'n konmanse avek ansyen Minis Spor avan, en bon pe letan pase, me akoz bann levennman i pa'n kapab materyalize. E la, apre eleksyon, nou antre dan full swing pour kapab delivre sa 3 zour konpetisyon. An term bann preparasyon, bann lozistik, i preski dir an plas, parey ou war branding stad in fini fer. Bann lekip i sipoze arive semenn prosenn apartir le 9. Tiket i deza an vant atraver en site ki lo nou paz Facebook, zot kapab gannyen. I osi annan en QR code ki zis ou scan e ou kapab al direk lo paz tiket. Lo paz tiket, ou pou osi ganny lenformasyon lo bann match, schedule, bann lekip, tou bann detay ki annan konsernan sa konpetisyon. Tiket normal pour asiz isi dan graden i 150 roupi, i 150 roupi par zour pour tou match. E lo kote hospitality, nou annan osi sa ki nou apel en pti pe pli eleve, ki li i pour The Grandstand. E la nou pou annan bann dimoun ki aste sa tiket, zot pou annan en welcome drink, zot pou annan snacks ki ganny servi, e zot pou osi annan akse avek bar. E li sa tiket i 1500 roupi par zour. Tousala zot kapab aste online, atraver pey avek zot bank card, oubyen anba lapos anvil toulezour. E sa size in anmenn nou a lafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.